Desportu hanesan ezersísiu fíziku ida ne'ebé importante ba ema moris atu halakon estrés. Lia hirak ne'e hato'o husi líder Troika Fretilin, Jenerál Reformadu Lere Anan Timor, iha abertura jogu futsal Tasa Juventude Fretilin, iha kampu futsal Bebora, sábadu loron 18 fulan Fevereiru tinan ne'e. Tuir Lere Anan Timor, ohin loron timoroan barak, tantu ferik-katuas no joven sira, hasoru kondisaun stress, degradasaun morál, no balun hahú lakon esperansa. Komité Sentrál Fretilin nia naran, ha'u hato'o ha'u-nia hakuak boot, ha'u-nia respeitu, ha'u-nia domin ba ha'u-nia oan, ha'u-nia bei-oan sira ne'ebé ke agora hamriik iha oin, atu oras-oras tan hahú imi-nia desportu. Desportu importante ba vida juventude ninian, hanesan mós ba ami katuas sira. Ami katuas sira. Ita hotu-hotu hatene katak ohin loron stress, morál tun, lakon esperansa barak. Maibé kuandu ita dedika an ba desportu, dedika an ba haksolok, ita-nia stress mós lakon. Ita-nia lakon esperansa mós lakon. Ita iha esperansa nafatin ba ita ida-idak nia futuru. Maske joven sira-ne'e mai husi fatin ketak-ketak, até balun la'ós juventude Fretilin, maibé sira mesak raan ida de'it, jerasaun foun, nasaun doben Timor-Leste. Líder Troika Fretilin ne'e esplika, movimentu desportu ne'ebé juventude Fretilin organiza atu halibur joven sira, esplora talentu no prepara an hodi kaer kuda talin nasaun ne'e iha futuru. Halibur malu ne'e, biar naran ketak-ketak, bairru ketak-ketak, knua ketak-ketak. Ninia objetivu maka halibur juventude Fretilin ninian. Imi mak futuru Fretilin. Imi mak sei lori Fretilin ba oin nafatin. Imi mak sei ukun ita-nia rai doben Timor, ita-nia doben povu maubere. Tanba ne'e, Lere husu ba joven sira atu dedika an ba atividade desportu, hamutuk para toman malu, iha enerjia pozitivu, hodi asume responsabilidade no estabilidade iha partidu no nasaun laran. Entretantu, iha relatóriu Komisaun Klube Futsal Mane, iha klube 40, no balun klube feto, rezultadu klube 19, ne'ebé partisipa jogu iha Tasa Juventude époka 2023. Reportajen Florindo Coluna, Televizaun Timor Post.